Kroatiami illup iluani arsaannermi futsalimi unammiuaartitsineq Futsal Weekend maanna malinnaaffigalugu nangeqqipparput. Unammineq malinnaaffigisarput tassaavoq kalaallit aamma Finlandimiut unamminerat. Muminnissaq sioqqullugu Finlandimiut pingasoriarlutik isertitsipput. Isertitaat siulleq minutsit ataasiunngitsorluunniit ingerlareersoq. Isertinneqareersoq unamminerup ilangaatsiarsua kalaallit akiuulluartorujussuupput, muminnissaq sioqqullugu unamminerup ilangaatsiarsua kalaallit akiuulluartorujussuupput. Piareersimanngitsuugallannerilli tassa maannamut isertitsinernik kinguneqallattaapput, qaqortunik kiatilli tassaapput Finlandiminngaanneersut. Futsalimi arsaannermi nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffiat malillugu Finlandimiut normu 20-tut maanna inissisimapput. Kalaallit Danmark unammillerusuttartorujussuugaat ataasiarlutillumi aamma ajugaaffigereerlugu. Minnerpaamik ataasiarlutik ajugaaffigereerlugu. Taakku sakkortussusaat Finlandimiut sakkortussusaannut assersuutissagutsigu. Finlandimiut nunarsuarmi kakkannerpaat 20-tut inissisimasut aareerparput. Danmark ullumikkut normu 65-itut futsalimi kakkannerpaat allattorsimaffianni inissisimavoq. Tassuuna takusinnaavarput kalaallit ullumikkut unammisaat imaannaanngeqisut. Kalaallit arsartui tassaapput Malik Hermari, Peter Berthelsen, taakku målimiittuupput, anføreriulluni Lars-Erik Reimer. Imalassimaqataasut allat tassaapput Nick Reimer, Markus Jensen, Carl Louis Sandgren, Niklas Johansen, William Gantorn, Bastian Rosing, René Eriksen Petersen, Philip Holmene, Carsten Møller Andersen, Kent Jeremiassen kiisalu Niklas Kleist. Kalaallit sungiusaasorivaat René Olsen ikiortigalugu Christoffer H. Målimiittunut sungiusaasuuvoq Lorke Svane. Timigissarnikkut sungiusaasorivaat Vivi Fleischer. Nangiartuusartutullu angalaqataavoq Kenneth Stage. Tassa muminnermi oqaloqatigeereernermi kalaallit sassaqqinnissaq utaqqiinnarparput. Uani unamminermi dommeriusut tassaapput Raffaele Del Vecchio kiisalu Thomas Frank. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneq torersumik ingerlavoq. Unioqqutitsinerit katersaanut taaneqartartunut ilanngunneqartoq ataasiinnaavoq, taannalu kalaallinninngaanniit piliaavoq, aakakkulu kalaallit uani unamminermi taartunik kiateqarlutik qarlereqartut muminnermi oqaloqatigeereerlutik. Paarlatsissamaatit issiasarfiannut inissikkiartorput. Taavalu tassa avalassimasut sisamaasarmata målmandertik tallimmiullugu. Taakku isersimaqqaartussat avalariarpata, taamatuttaarlu Finlandimiut arsartui avalariarpata. Tassa unamminermi mumereernermi minutsit 20 kingulliit aallartissinnaanngussapput. Aakakkua Finlandimiut isersimaqqaartussaat avalareerput. Anførerivaat Johanna Jyrkiainen. Taanna arsamik aallartitsisuuniarpasippoq. Kalaallit mumereernermi isersimaqqaartitassaat maanna avalareersimalerput. William Gantorn, Nick Reimer, Markus Jensen, tassalu mumereernermi arsaannerat aallarteqqippoq. Finlandimiut siulliullutik arsamik aallartitsisuupput. Carl Louis Sandgren aamma mumereernermi isersimaqqaartunut ilaavoq. William Gantorn. Kingorna. Tassa muminnissaq sioqqullugu Finlandimiut iluatsilluareernikuugaat Sassasingaatsiartorujussuarmik arsaarsinnaanertik aallartittarlugu. Nangasuugallanneq Finlandimiut isertitsinissamut periarfissarsissutigigalluinnaqqissaarpaat. William Canton periarfissarsiorpoq. Qanorpiaq pisoqarsimanerpoq arsaq. Anisiinnarneqarallarpoq. Dommer kastiuniarpasippoq. Immaqa arlaannik. Arlaannik pisoqarnera kingunerisaanik Markus Jensenip arsaq anisikkallaannartariaqalersut nalilerlugu. Taama iliuuseqareermat unammineq unillatsiareerluni maanna ingerlaqqippoq. Qanilluinnarlugit kalaallit assassuileraangamik tassa aamma Finlandimiut tunioraanniarnerat akornusersorluartarpaat. Carl Louis Sandgren, Markus Jensenip takanna piareerput. Taanna aatsaat misililerpasinngilaat Finlandimiut muminnissaq sioqqullugu aamma taamaasiullattaapput. Målmandi arsamik siumut ingerlatsisuutissinnarlugu. Periarfissarsiorniartarlutik sinaatungaaninngaanniit Finlandimiut maannakkut periarfissarsiornialerput Jaakko Alasuutari. Alikimari. Saartinnerussaaqqissaartaraarpoq piaripallallunilu. Kalaallit isertitseriaraluarnerat iluatsinngitsoorsoq maannakkut. Finlandimiut periarfissarsiorput muminnissaq sioqqullugu isertitseriarnissamut periarfissat arlalippaalugit kalaallit pissarsiarillattaavaat. Aamma malunnarpoq Finlandimiut qanimut assersorniarsarineqaleraangamik tamanna kukkuluttuutigillattaalaartaraat kalaallit arsamik aallartitsanngornerannik kinguneqartartumik. Markus Jensen. Kingorna Nick Reimer. Sukkasuumik saassussinissamut periarfissaqarput. Markus Jensenip tunniuteriarniakkit iluatsinngikkaa. Finlandimiut sukkasuumik aamma periarfissarsileraluartut. Nick Reimerip kinguaqataalluarluni assigineqatigut isertitseriarnissamut periarfissarsileraluarneq kinguneqanngitsoortinneqarpoq. Philip Holmene periarfissarsiorpoq. Kisianni tassa målit saaralaannguaniikkaluartorluunniit tassa taamarujussuaq arsaarniarsarinninneq aallartereertarpaat Finlandimiut, taamaattumik arsaaffiup qeqqa qaangerlugu kalaallit annerusumik uani unamminermi tunioraannissamut periarfissaqartitaanikuunngillat. Taamaattormi aamma målit qaninnguullattaagaluarpaat. Philip Holmene kingulliulluni arsamik ittuisimammat arsaaninnginnerani taamaattumik målip saavaninngaanniit Finland arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Aajuna Finlandimiut isertitseriarnissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarnerat. Sinatungaaninngaanniit Mika Husio arsamik aallartitsereersoq. Finlandimiut tunioraaniarnerat iluatsinngimmat kalaallit maannakkut periarfissarsiulerput Philip Holmene. Aatsaannaq. Finlandimiut nioqqutitsinermut nalunaarsorneqartumut ilanngutsinneqartumik iliuuseqareersut kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Tassa una angalanissaq sioqqullugu kalaallit sungiusaasuat René Olsen Radium timersornermi apersorneqarnermini oqaluttuarpoq. Sivisujaamik futsalimi nunanut allanut unammisartut uninngareermata una unammineq killiffimmik, killiffiup sumiinneranik takunniffiusinnaasutut atorsinnaasutut eqqarsaatigalugu maanna angalapput. Ukiut kingulliit kalaallit nunat tamalaat unammiuaartarneranni qaaqqusaallattaasarput. Nordic Cup annerusumik peqataaffigineqartarpoq aammali aamma futsal Europami kujasinnerusumi nunat baltiskiusut akornanni aamma atuagangaatsiarpasippoq. Nick Reimer arsamik aallartitsivoq. William Canton nuannermik kinguneranik annitsiarpasikkaluarpoq kisiannili annerusumik taanna kinguneqarsimarpasinngimmat qujanartumik isersimaannarpoq. Kalaallit ajunngivissumik isertitseraluarput målit uniulaannguaannarlugit. Tassa taamatut misileraanginnavittariaqarput. Iluatsissagunarsivoq taamatut misileraanginnaarunik. Tamatigut målip saarpiannguanut arsaq apuutinngikkaluarlugu aamma ungasianiit misileraaneq atorneqarsinnaalluarmat Finlandimi periarfissarsiorput. Taanna Malik Hamarip asserluarpaa iserteriagaq ajunngivissumik inissinneqaraluarpoq. Markus Jensen tunisissarsiorniarnermini assersorluarneqareerluni taamaattoq arsaarneqaruni suliani aatsaaginnaq naammassivaa. Tassa Finlandimiut kalaallit tunioraaniarnerannut akornusersuinertik allanngortinngivillugu taamatut ingerlarusaartuarsinnarput. Minutsit tallimat siulliit ingerlareerput mumereernermi. Mumereernermi suli maannamut isertitsisoqanngilaq. William Canton isertitseriarnialersoq Finlandimiunit akornuserneqarpoq. Sinaatungaaninngaanniit takanna Niklas Johansen arsamik aallartitsissalluni piareersarpoq. Niklas Johansenip natikkussisuutigaluni assiilluarneratigut Finlandimiut periarfissarsilaaraluarnerat aatsaannguaq akornuserluarneqarpoq. Maannakkullu tassa sinaatungaaninngaanniit Finlandimiut arsamik aallartissanngorput. Minik Hamarip siumut tunniuteriakkani isumminnerliormagu Finlandimiut arsamik aallartissanngortinneqarput. Sakkortungaatsiartorsuarmik Finlandimiut isertitseriaraluarput. Qujanartumik målitoraarpallaarnagit. Arsaq isikkamik attorlugu Bastian Rosing ussersoraluarpoq, kisianni dommerip nalinginera malillugu taanna frisparkimik kinguneqartinneqartussaavoq. SAK Kalamumereernermi kalaallit unioqqutitsineranni nalunaarsorneqartut siullersaat taamaasilluni pivoq. Sakkortungaatsiartorsuarmik iserteriagaq timimik asserneqarpoq. René Eriksen Petersenip tunniuteriarneqartoq akimmisimmagu. Sinaatungaaninngaanniit Finlandimiut arsamik aallartitsissanngortinneqarput. Taannalu isertitsinermik kinguneqangajalluinnaqqissaarpoq. Ken Jeremiassenip iserteriagaa Finlandimiunit akimmisillugu sinaatungaanut anisinneqarmat kalaallit maannakkut arsamik aallartissanngortinneqarput. Soorluuna Finlandimiut kalaallit arsamik tigusineranni assersuiniartarnerat sasippallaarunnaamisoq. Unammineq aallartiinnaavissoq målit saavaninngaanniit, kalaallit målisa saavaninngaanniit Finlandimiut assersuiniartarnerat pisarami målit toqarluarlugit taama isertitseriaraluarput. Taamaattorli Malik Hamari piareersimalluarpoq. Iserteriarneqartoq. Målit toqarluavikkaluarpai. Finlandimiut suli tunioraapput. Kisianni aamma kalaallit takornartorsiulluartorujussuupput maannamut aamma qaana isertitaarii. Apuutingajalluinnaqqissaarpoq isertitseriarnissamut periarfissarsisinnaasumut. Akiulluartorujussuupput nunarsuarmi kakkannerpaat 20-risaannut unamminerat eqqarsaatigigaanni. Assorsuaq. Kalaallit maannamut Finlandimiunut akornusersuilluarput aamma Finlandimiut akornusersuiniartarnerat soorluuna qasukkaallaamilersutut taanialeruttorlugu arsaarsigaluarput. Tassa timimik atugangaatsiarnissamut dommerip uani periarfissiisaqattaarput. Taanna aamma soorunami unammissuusunut kiilutigut oqinnerulaartut eqqarsaatigalugit taakkununnga aamma tamaviaarnangaatsiarsinnaavoq taamatut timimik atugangaatsiarluni arsarnissamut periarfissiisoqarnera. Minutsit qulingiluassaat maanna ingerlavoq mumereernermi. Periarfissarsi Nick Reimer isertitsigaluinnaqqissaarpoq. Målimiittuusoq periataarallartillugu. Tamanna isertitsinermik kinguneqanngilaq. Aajuna. Arsaq niaqqumanik attoqallaannarlugu målimiittuusoq sillimanngitsoortigaluinnaqqissaarpaa. Niklas Johansenip arsaq ajunngivissumik ingerlatereerlugu tunniuteriakkani iluatsinngimmaggu Finland maannakkut arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Arsaq tunniunneqareersoq Carl Louis Sandgrenip arsaarseriaanermini Jarmo Junnu sakkortuallaamik akornusernagu. Aap, nummer 10-miu kiatilik Mika Husio. Sakkortuallaamik akornusernagu unioqqutitsinermut nalunaarsorneqartumi taanna pisoq ilanngunneqarpoq, unioqqutitsinerit aappaat mumereernermi kalaallit iliaat eqqarsaatigalugit. Markus Jensen arsamik aallartitsiinnarluni maannakkut piareerpoq. Sinaatungaaninngaanniit Finland arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Tassalu mumereernermi arsaannissamut piffissaliunneqartoq qiterpaarpoq, minutsit qulit maanna ingerlareersimalermata. Carl Louis Sandgren. Taanna mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq, Finlandimiut Justus Kunnassertaat. Sakkortuallaamik iliuuseqarmat toqqaannaq iserteriarneqarsinnaavoq, Carl Louis Sandgrenilu takanna niartuinnarallarpoq paarlanneqarallassalluni. Niklas Kleist taarserlugu iserpoq. Markus Jensen takanna målip saavani ulapititsiniaavoq kisianni sinaatungaaninngaanniit maannakkut Kalaallit Arsaat aallartissanngorput. Finlandimiut periarfissarsiorput. Tunioraanniarnerat akunnersorsuarluarneqarmat tunniussinerliortitsinermut tamanna kinguneqartinneqareersoq. Kalaallit maannakkut arsamik aallartitsipput. Sinaatungaaniit Finland maannakkut aallartissanngorpoq. Iluatsinngitsumik maanna sassasippoq. Taannalumiuna takullugu aamma soorlu Kalaallit Arsartuisa ilaata Niklas Kleistip målip tungaanooriarniarlugu arsaq isimminnerliuaa. Kalaallit assut umereernermi akornusersuilluarput, Finlandimiut eqqissillutik tunioraannissaminnut periarfissitinneqangaarnikuunngillat. Tassa uani unamminermi periarfissat takkuttut amerlarujussuanngikkaluartut eqqarsaatigalugit periarfissanik takkuttunik atorluaasinnaassuseq Finlandimiut pikkoriffigigaat takusinnaavarput. Periarfissat amerlarujussuanngikkaluit takkuttarneranni Finlandimiut maannamut pingasoriarlutik isertitsipput. Taakku isertitat suli amerlanerusimasinnaagaluarput kalaallit målimiittuat Malik Hamari ajunngivissunik assigiseqattaarmat. Finlandimiut arsaaffiup isuanut arsaq anisereeraat arsartuisa ilaat Mika Husio. Dommerimit mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aatsaannguaq dommeri kinguneqartitsissutaasumik aalajangereernerata kingorna dommerip nalunaaqqaarnissaa unnguatsiarlugu arsap målip saavaninngaanniit aallartinneqarnera uteqqinneqarpoq. Sinaatungaaninngaanniit Finlandimiut maannakkut arsamik aallartittussanngorput. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Periarfissangaatsiaq Philip Holmenip pissarsigaluinnaqqissaarpaa, aamma arsaq taamatut takkumaarnissaa ilimagisimagunannginnamiuk periarfissaq Takkuttoq taanna taamaasilluni periarsimaffigingitsoorpaa. Teqeqquaniit Finlandimiut arsamik aallartissanngortinneqarput. Dommerit eqqarsisaallattaalaarput qanoq kalaallit arsartuisi ilaat Bastian Rosing oqalukkaluarnerpaa. Tassa taakku inuusuttunnguit siumukarluartut tassuunaasiit ullumikkut takutitsilluarput. Utunniutilinnut ilaapput. Ullumikkut arsarnermi Bastian Rosing aamma René Eriksen Petersen, kisianni ullumikkut kalaallit arsarnerat eqqarsaatigalugu una iligiittut suleqatigiinneq annerusumik sakkugalugu ullumikkut Finlandimut unamminertik kalaallit naammassiartuaarpaat, imatut arsartumik immikkuullarivissumik, tassami immikkut ilamini immikkuullarinnerusumik iliuuseqartutut imatut taaseqaruminaappoq. Iligiittut una suliaq ingerlanneqarmat taanna aamma nukittoqutitut isigiinnarsinnaavarput. Finlandimiut målimiittuat maannakkut siuaqataalluni timeraannermi peqataavoq. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Markus Jensen. Aajuna isertitsinissamut periarfissaq. Tassalu kalaallit isertitsisorivaat. Markus Jensen Saqqaminngaanneersoq. Uani unamminermi kalaallit isertitaat periarfissat arlallit takkuttareersut Markus Jensen isertitsivoq. Tassalu taamaasillutik kalaallit ataaseraarput. Suli tassa minutsit arfinillit inulaarlugit unamminermut piffissaliunneqartoq ingerlasussaavoq. Periarfissat arlalippassuit unamminerup ingerlanerani kalaallit pissarsiarisarnikuuaat. Qujanarpoq unammineq naammassitinnagu isertitsinermik taakkua periarfissat takkutillattaasut kinguneqartinneqarmata. Aamma Finlandimiut tuneraanniarnermini kukkutinneqarput. Imaasiallaannaq pinngilaq, kalaallit una assersuilluarnerisigut taamaasilluni tunniussinerliortoqartoq, aammali kalaallit tunniussinerliornerat una Finlandimiut isertitseriarnissamut periarfissarsissutigigalluinnaqqissaarpaat. Tassa minutsit tallimat kingulliit nukissat tamaasa eqqissinersaaqissaarluni arsaannartariaqarpoq, dommeri naggataamik siggartinnagu unammineq Tamaviaarfiusussaavoq. Ai, Markus Jensen persaq. Aallarutigaluinnaqqissaarpaa. Paarlatsikkiartupallappoq. Kakkaak Finlandimiut målimiittuat isertitseqaaq. Niila Ville Laitinen. Aajuna. Asulu arsaq isimmilluataaqalugu. Ilimananngikkaluassusaa. Kisianni immaqa soorluuna aatsaat taamatut misiliilinngitsoq. Ai, valittuinnarnik marlunnik Finlandimiut taamaasillutik isertitsigalluinnaqqissaarput, måli napasuat eqqusungaannariarlugu arsaq anivoq. Paatsooqatigiinnikkut Finlandimiut aamma isertitseqqipput. René Eriksen Petersenip arsaq aallarutissallugu pinerliuallammagu aajuna. Naatsorsornerliuallammagu isertitsinermi tamanna kinguneqarpoq. Team timeout. Uani unamminermi mumereernermi isertitseriarnissamut periarfissarsillattaanerit Nick Reimerip niaqqumik isertitsigaannera. Aanalu Markus Jensenip 3-1-imut isertitsinera. Kalaallit uani unamminermi isertitatoraallagaat, aanalu målimiittuusup isertitsinera. Antti Koivumäki, asuluunniit taaguminaaqaaq, taannaavoq isertitsisuusoq 4-1-imut. Tassani oqaloqatigilaarnissamut piffissaliunneqartoq maannakkut naammassivoq. Uaniinnannguatsiarpoq. Unammineq tamaanga killereermat pitsaanerpaamik unamminerup naammassilluarniarnissaa kalaallinik pingaarnermik suliassaalinnguatsiarpoq maannamut. Finland maannakkut periarfissarsiorpoq, minutsit sisamaajunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Målimiittuusup sassarterluarneratigut Finlandimiut periarfissarsileraluarnerat akornuserluarneqarpoq. Tassa aqagu ataasinngornermi kalaallit Kroatiamik peqatigiiffiit ilaannut unammisussaapput. Unammersuarnermi peqataasussaanikuugaluartut Oman unamminissat sioqqutilaarlugit nalunaarput peqataaniarunnaarlutik. Tassalu kalaallit nunat unammisassaat pingasuusussaanikuummata allamiunik aggertitsinissamut piffissaq akunnassereermat, taamaattumik Kroatiami peqatigiiffiit ilaat unammisussanngortinneqarnikuuvoq. Uman taarserlugu. Taava marlunngorpat kalaallit Polenimut unammissapput. Polen aamma futsalimi siuarsimalluartut ilagivaat. Finlanditut qaffasitsiginngikkaluarlutik taamaattoq. Pikkorinnerit 30 akornanniipput aamma taakku. Nunarsuarmi pikkorinnerpaat allattorsimaffiat malillugu. Takussavarput aqagu Kroatiamiut peqatigiiffiisa ilaannut kalaallit unamminerat qanoq naammassisoqarfigiumaarnersoq. Sinatungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Philip Holmene arsamik aallartitsereerpoq. Carl Louis Sandgreen arsaarsereersoq kalaallit tunioraannertik ingerlateqqissinnatsialeraluarpaat. Una målimiittuusoq ungasiani isertitsereermat arsamik aallarussilaaleraangat aamma sillimaffissat ilagilernikuuaat. Tassa futsalimi aamma taama pisoqariasaartarami målimiittuusut isimmitsillaqqeriarlutik aamma isertitseriartunut ilaasaramik. Tassalu aamma Finland isertitseqqippoq. Aajuna. Arsaq nangiinnavillugu isertikkamikku taamaasilluni Finlandimiut arfinileraarput kalaallit ataaseraartut. Tassa sillimanngitsuuallannerit isertitsinerit kinguneqallattaasarput. Nick Kramerip arsamik ingerlatsiniarnermini arsaq sinaatungaanut anisisimammagu maannakkut Finlandimiut arsamik aallartitsineqarput. Finlandimiunit arsaq sinaatungaanut anisinneqarpoq, tassalu minutsit ataaseq sekundillu 38 amigaataasut tunioraanneq maannakkut ingerlaqqippoq. Arsarli univinngitsoq sinaatungaaninngaanniit isimminneqarsimannguatsiarmat, taamaattumik Finland arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Finland maannakkut suli tunioraappoq. Tassa futsalimi uani tamalaat unammiuaartarnerit assigiinngitsunik ingerlanneqallattaasarput nunarsuarmi pissartanngorniunnermut imaluunniit Europami pissartanngorniunnermut atatinngikkaluarlugu taamaattoq. Unammiuaartitsinerit ingerlaavartarput, aajuna aamma Finlandimiut isertitseqqipput. Mika Hosio isertitsimmat Finland arfineq-marloraarpoq, kalaallit taaseraartut. Tassa unamminerup ilarujussuaq isaatitsisoqanngereersoq ilaatigut qasulerneq pissutaanerulluni unamminerup naammassilivinnerani minutsit marlussuit ingerlanerinnaanni futsalertoqarnerani ilaatigut målit arlalissuit isaatinneqariataarsinnaasarput. Finlandimiut ukua angisoortaqarasaarmata qularnanngitsumik nukippassuit kalaallit arsartuisa uani unamminermi atornikuuaat. Unammineq aallartiinnaavissoq Finlandimiut kalaallit måliissaaralaarsuininngaanniit arsaarsiniaanertik aallartittaqattaarlugu eqqissitsinngivillutik unamminermi ingerlarsorput. Taamatullu sakkortutigisumik unammillerneqarluni unamminerit kalaallit aqqusaartagaat akuttummata soorunami arsartutsinnut tamanna tamaviaarnangaatsiarsimassaaq. Taamaasilluni unammineq naammassivoq, Finlandimiut arfineq-marloraarput, kalaallit ataaseraartut, kalaallit isertitaat Markus Jensenimit isertinneqarpoq. Imminnut taamaasillutik qujaffigereeriarmata. Taamaasilluta Kroatiami illoqarfimmi Poriciminngaanniit aallakaatitsinerput naammassinialissavarput, ukua mumereernermi pisut takoqqilaanngualaariarlugit. Periarfissarpassuunikuupput Finlandimiut isertitseriarnissaminnut periarfissarisaat. Isertitat arfineq-marluusuninngaanniit amerlanerusinnaarpasikkaluarput. Markus Jensen kalaallit isertitaannik isertitsisuuvoq. Tamatuma kingorna Finlandimiut målimiittuat arsaq inissilluataaqalugu sakkortungaatsiartorsuarmik isertitsivoq. Aammalu paatsooqatigiitsiarnerup kinguneranik Finlandimiut isertitsinissaminnut periarfissarsillutik. Arsaq inissamik annertoorujussuarmik atuinngikkaluarlutik Finlandimiut tassa isertitseriarnissaminnut tamanna naammagisarpaat. Taamaasilluta ullumikkut Kroatiami kalaallit arsaannerat ukioq manna pisoq siulleq malinnaaffigereerparput, aqagu kalaallit Kroatiamiullu peqatigiiffiisa ilaat unammisut malinnaaffigissavagut, taavalu marlunngorpat Kalaallit Nunaat aamma Polen nalunaaqutaq ullup qeqqanut aallartittumik unammiumaarput. Maannamut qujavugut.